Сывлӑх сунатӑп эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн студи хӑни Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ Валерий Клементьев. Валерий Леонидович, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп сире, сывлӑх сунатӑп чӑваш халӑхне, регионти чӑвашсене, пирӗн ентешсене, пирӗн регионсенче чӑвашсем нумай, пурне те сывлӑх сунатӑп. Йӑли ҫапла чӑвашӑн ҫурхи ӗҫсене вӗҫлесен ака уявӗнче савӑнмалла. Иртнӗ ҫул Пӗтӗм Раҫҫейри чӑвашсен Акатуйӗ Крымра иртрӗ, кӑҫал вара Иркутск хулине тухса каясшӑн. Хӑҫан тухса каятӑр эсир унта тата миҫе ҫын тухса каять? Ҫавӑн пек ӗлӗкренпех пулнӑ чӑваш халӑхӗ пирӗн ӗҫлеме кӑна пӗлмен, савӑнма та пӗлнӗ, хӑйсене кӑтартма та пӗлнӗ. Пӗрле тӗл пулса, калаҫса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса тӗрлӗ ыйтусене татса пама пултарнӑ. Кӑҫалхи ҫул та ӗнтӗ иртнӗ ҫулхи пекех эпир иртнӗ ҫулта Крымра пултӑмӑр. Кӑштах каласа хӑварсан пирӗн Крым Республикинче иртнӗ ҫул 500 ытла яхӑн пирӗн регионти чӑвашсем пухӑннӑ. Чӑваш Республикинчен, ытти регионсенчен, паллах, Крым ҫӗрӗ ҫинчи чӑвашсем ӗнтӗ. Ку тӗллеве эпир иртнӗ ҫул Чӑваш наци конгресӗ пӗр ҫак Акатуя ирттертӗмӗр. Паллах, пирӗн виҫ ҫул каялла пӗлетпӗр пирӗн Крым Республики Раҫҫей шайне каялла килчӗ пирӗн. Ҫавӑнпа эпир пирӗн чӑвашсене тав туса паллах ӗнтӗ, ҫавӑн пек Акатуй туса парас терӗмӗр. Тепӗр тӗллевӗ паллах ӗнтӗ, унти чӑвашсем пӗр-пӗрне тупчӑр тесе, пӗр-пӗринпе калаҫчӑр малалла, ӗҫлесе кайччӑр тесе эпир унта виҫӗ автономи уҫрӑмӑр ун чухне. Тата, паллах ӗнтӗ, пирӗн регионти чӑвашсене, пирӗн регионти автономи пуҫлӑхӗсене пухасси пулнӑ ӗнтӗ. Виҫӗ тӗллев пулнӑ. Кӑҫал вара эпир ҫавӑн пек шутларӑмӑр та, пирӗн кӑҫал Чӑваш наци конгресӗ 25 ҫул йӗркелесе ӗнтӗ пирӗн. Ҫавӑнпа та эпир тата анлӑрах тӑвас терӗмӗр. Анлӑрах вӑл мӗнле япала ӗнтӗ. Кӑҫал Акатуй эпир Байкал хӗрринче тӑвас тесе шутларӑмӑр ӗнтӗ. Паллах, ҫак ырӑ пуҫару йӑлана кӗрессе шанас килет. Мӗншӗн шӑпах ҫак хуласене суйласа илнӗ? Паллах, эпир шанатпӑр. Эсир каланӑ сӑмахсемпе эпир чӑнах та шанатпӑр пулатех тесе, мӗншӗн тесен юлашки вӑхӑтра иртнӗ ҫул та пирӗн культура министерстви пулӑшнипе те, кӑҫал та вот культура министерстви пулӑшать, ытти министерствӑсем кунта калас килет, Чӑваш наци телевидени те тав сӑмахӗсем калас килет. Мӗншӗн тесен пирӗн делегаци вӑл эпир мӗнле суйларӑмӑр кӑҫал, 40 ҫын майлӑ тухса каятпӑр эпир тӑватӑ транспортпа. Паллах, Акатуй тума пулать, поездпа кайса та тума пулать. Анчах та эпир ҫавӑн пек шутларӑмӑр та ларса тӗрлӗ регионсене ҫитсе курас терӗмӗр. Регионсене ҫитсе, паллах, ӗнтӗ пирӗн ентешсемпе калаҫмалла, вӗсем мӗнле пурӑнаҫҫӗ пирӗн курмалла, паллашмалла. Ҫавӑнпа кӑҫал эпир 22-мӗш майра тухса каятпӑр. Кунта каларӑм ӗнтӗ Чӑваш наци телевиденинчен те пирӗн пултаруллӑ пикесем, каччӑсем пулаҫҫӗ. Паллах, вӗсен ӗҫӗ пирӗн ҫак регионти чӑвашсем пирки каласа парасси ӗнтӗ паллах. Ҫак делегаци ӗҫне камсем кӗреҫҫӗ-ши? Делегаци ӗҫне кунта каларӑм ӗнтӗ пирӗн регионсем пулаҫҫӗ. Мурманскран та пулать. Пирӗн кунта каласа хӑварас килет эпир нумаях пулмасть республика пуҫлӑхӗпе пултӑмӑр пирӗн делегатсем карӑмӑр эпир. Пирӗн чӑвашсем панче Мурманск хулинче пултӑмӑр. Кунта ҫавӑн пек ҫул ҫӳревсем пирӗн юлашки ҫулсенче пулса пыраҫҫӗ. Тав калас килет пирӗн министрсене, уйрӑмах республика пуҫлӑхне. Ҫавӑн пек регионти чӑвашсем патне ҫитсе тӗл пулусем ирттерни, паллах, вӑл пирӗншӗн чӑнах та пӗлтерӗшлӗ япала тесе калас килет. Ҫавӑнта эпир вара каларӑмӑр, Мурманск хулинчен пуҫласа Байкал хӗрне ҫитин чӑвашсен Акатуй тесе каларӑмӑр ӗнтӗ. Кун пек Акатуйсем малтан пулман, чӑнах та ку ҫӑмӑл япала мар. Мӗншӗн тесен бюджетра та палӑртса хуман, анчах та эпир Хӑвӑр вӑйпа? Хамӑр вӑйпа, каларӑм ӗнтӗ, культура министерстви пулӑшнипе, ытти меценатсем пулӑшнипе ӗнтӗ, хамӑр, мӗнле калас ӗнтӗ, тӑрӑшнипе ҫак уява тӑвас тесех ӗнтӗ шут тытрӑмӑр. Мӗншӗн тесен, калатӑп тепӗр хут, пирӗн кӑҫал Чӑваш наци конгресне йӗркеленӗренпе 25 ҫул. Ҫак аякри чӑвашсемпе ӗҫлӗ хутшӑнусем йӗркелесе пырасси мӗнлерех пулса пырать? Ну, мӗнле калас, кӑҫал, кӑҫал та, иртнӗ ҫул та, малтанхи ҫул та эпир чӑнах та кунта ним мухтанмалли те ҫук, ним суймалли те ҫук. Чӑнах та вӑл ӗҫсем пирӗн питӗ сумлӑ пулса пыраҫҫӗ. Каларӑм ӗнтӗ эпир Крым Республикине илсен эпир унта. Виҫӗ автономи уҫрӑмӑр. Кӑҫал палӑртса хунӑ Керчь хулинче автономи уҫатпӑр. Ҫавӑн пекех юлашки вӑхӑтра Сыктывкар хулинче, Коми облаҫӗнче унта чӑвашсен автономине йӗркеленӗ. Вӗсем малтанах пулнӑ, анчах та халӗ официаллӑ ӗнтӗ ҫавӑн пек ӗнтӗ йӗркелесе янӑ ӗнтӗ. Чӑваш наци конгресӗн тӗп тӗллевӗ пирӗн сыхласа хӑвармалла, упраса хӑвармалла, аталантарса пымалла пирӗн чӑваш чӗлхине, чӑваш туйӑмне, чӑваш тӗррине те, чӑваш юррине те, чӑвашлӑха, чӑвашлӑх туйӑмне пирӗн, мӗнле калас ӗнтӗ, ҫӗнӗ вӑйпа чӑнах та пирӗн кӑтартма тӑрӑшмалла халӑха, халӑх туйтӑр ҫав туйӑма. Ҫавӑнпа та юлашки ҫулсенче, мӗнле калас ӗнтӗ, ӗҫӗ курӑнать. Эпир юлашки вӑхӑтра калама тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн пек каласа кӑна мар, ӗҫпе тума тӑрӑшатпӑр ҫав ӗҫсене. Акатуйсӑр пуҫне ҫакӑн пек пысӑк шайра тата мӗнле мероприятисем ирттерме палӑртатӑр? Чӑваш наци конгресӗ вӑл эпир кашни ҫулах ӗҫ планне туса пыратпӑр. Регионсемпе пӗрле ҫавӑн пек ӗнтӗ хӑш-пӗр чухне пирӗн ҫавӑн пек моментсем пулаҫҫӗ. Эпир ӗҫ планӗсӗрех ҫавӑн пек мероприятисене, пысӑк мероприятисем ҫине кӗрсе каятпӑр. Кӑҫал тӗслӗхрен илсен чӑваш тумӗн уявне ирттертӗмӗр. Малтан ун пек уявсем пулман пирӗн. Ҫавӑн пек кунта уявӗ мӗнре тӑрать? Пирӗн ӗлӗкхи ҫав арчасенчен чӑваш хӗрарӑмсене кӑларттарасшӑн пултӑмӑр эпир ӗлӗкхи ҫи-пуҫсене. Хӗрарӑмсем, арҫынсем тӑхӑннӑ ҫи-пуҫсене ӗнтӗ чӑваш тӗррисене кӑларасшӑн пултӑмӑр. Кунта мӗнле калас ӗнтӗ, хӑш-пӗр чухне пӗр калатпӑр, кӗмӗл тумлӑ чӑваш халӑхӗ тесе. Паллах ӗнтӗ, ҫав кӗмӗлсене кӑларма шут тытнӑ ун чухне эпир. Чӑнах та регионсем хушшинчи ҫавӑн пек пысӑк конкурс пулса иртрӗ пирӗн. Эпир ӑна конкурс шайӗнче фестиваль конкурсӗ ирттертӗмӗр. Районсем нумай килчӗҫ. Чӑнах та питӗ вӑйлӑ уяв пулчӗ пирӗн. Унсӑр пуҫне каласан те паллах пирӗн хӑш-пӗр чухне калаҫҫӗ, чӑваш Темӗнле халӑх та пур, нумайӑшӗ, паллах, ӗнтӗ мухтаҫҫӗ, ӗҫленине кураҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем ҫавӑн пеккисем те пур. Пире, мӗнле калас ӗнтӗ, тӗрӗс мар тӑватӑр текенсем те пур. Ятлакансем те пур. Килӗшетпӗр пуринпе те. Хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, Чӑваш наци конгресӗ филармони мар вӑл тесе калаҫҫӗ. Унра та тӗрӗсси пур, эпир веҫех йышӑнатпӑр. Ун пек каланисем пире ӗҫлеме тата вӑй параҫҫӗ. Паллах, шута илетпӗр. Анчах та хӑш чухне хӑйсене ыйтусем вӗсем пек парсан ӗнтӗ чӑваш юррисӗр, чӑваш кӗввисӗр нумай-нумай уяв пирӗн иртме пултараймасть те. Ҫавӑнпа пирӗн Чӑваш наци конгресӗ кунта мӗнле калас ӗнтӗ пирӗн юрӑ-ташӑпа вӑл ташӑ вӑл культура комитечӗ кӑна ытларах ӗҫлесе пырать пирӗн вӑл ыйтупа. Пирӗн 12 комитет Чӑваш наци конгресӗнче ял комитечӗ те пур, пирӗн ытти вӗренӳ комитечӗсем те пур. Паллах, юрӑ вӑл конкурссем ирттересси вӑл культура комитечӗн ӗҫӗ. Анчах та регионсене мӗнле пулать хӑш чухне регионсене каятӑн, пирӗн ӗнер кӑна Пенза облаҫне кайса килчӗҫ. Паллах ӗнтӗ пире чӗнеҫҫӗ. Парнелеме парнесем илсе каятпӑр. Чӑваш наци конгресӗ ячӗпе тухса калаҫатпӑр, регионсем ячӗпе тухса калаҫатпӑр. Анчах та эпир калаҫма кӑна кайсан, грамота пама кӑна кайсан, паллах ӗнтӗ, Уна та тума пулать, анчах та эпир юрлама та пултарсан вӑл пӗртте япӑх мар тесе шутлатӑп эпӗ. Пирӗн кӑҫал аслӑ пуху, ҫав аслӑ пухуччен пирӗн тата нумай ӗҫлемелле. Ҫав регионсене ҫитсе курассин те вӑл, паллах, вӑл пирӗн питӗ сумлӑ япала вӑл пирӗншӗн. Регионсене ҫитсе вӗсемпе ларса калаҫса ҫавра сӗтелсене эпир вӗсене анкетӑсем ҫыртаратпӑр. Вӗсене мӗн пӑшӑрхантарать хальхи вӑхӑтра, мӗскер кураҫҫӗ вӗсем, мӗн ҫитменлӗхсем пур. Ҫав анкетӑсене кайран эпир пӗтӗмлетӳ туса, паллах ӗнтӗ эпир Мӑн Канашра е Аслӑ Пухура ҫыру вӗсен ячӗпе ҫыру ҫырасшӑн республика Пуҫлӑхӗ патне те, депутатсем патне те, министерствӑсем патне те. Ҫавӑн пек ӗҫсене туса пыратпӑр хальхи вӑхӑтра. Ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр лайӑх, пултаруллӑ, сумлӑ тума тӑрӑшатпӑр ӗҫсене. Ахальтен каламаҫҫӗ ӗнтӗ пӗрлӗхре вӑй, пӗрле ҫеҫ тӑрӑшса ӗҫлесен пысӑк ҫитӗнӳсем тума пултаратпӑр. Ҫавӑн пек. Валерий Леонидович, тавтапуҫ пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.